Kui palju on tähele pannud, et aasta 2018 nagu lihtsalt lendas mööda. Täiega nagu alles oli 1. jaanuar. Aga teate mida vä? Kohe algab uus 1. jaanuar. Lihtsalt aasta number on teine. Mul on antud siis au privileeg pidada selle aasta viimane kolmapäevane jutlus. Ja ma loodan, et sa oled siin ka tulnud selle ootusega, et okei, et saamegi väikse sellise hoo sisse, et minna uude aastasse. Et ma loodan, et tänane sõna saab julgustada sind, üles ehitada sind ja võib-olla panna sind mõtlema mõningatele asjadele enne, kui me läheme üle aastasse 2019. Aga kui sul on piivel käepärast, siis teise palun lahti kirjast roomlastele 8. peatükist. Kas teil on ka kelkel sellised harjumusi, et aasta alguses märgid ära või lubad endale midagi, et oh, et see aasta ma võtan näiteks alla. Ma teen iga päev teen trenni või ma nüüd see aasta nüüd ma toitun tervislikult. Kas keegi on selliseid taolisi lubadusi kunagi teinud? Kas keegi see aasta ka tegi midagi sellist? Aasta 2018 algas, kui palju teist on kõik need lubadused täitnud? Yes! Meil on kaks inimest, kes on actually lubadusi täitnud. See on väga see on väga hea, see on väga hea saavutus, et kaks võimalus, kas te lubasite endale liiga vähe? Või see oli umbes niimoodi, et ma luban, et ma lähen iga päev magan vähemalt 2 tundi öösel. Sellist lubadus suudaks mina ka täita. Aga ma ei tea, kuidas on sinuga, aga mina täega ootan uue aasta algust. Aga samas nüüd praegu aasta lõpus ma mõtlen selle aasta peale. Mõtlen, milline oli aasta 2018? Mis on juhtunud? Mis muutused on toimunud? Ma ei tea, kuidas on sinuga, minu elus on toimunud päris palju muutusi. Ja üks neist ma ei pea silmas kaalu kasvu. aga minu elus on palju hämmastavaid asju juhtunud. Minu elus on ka juhtunud negatiivsed asju. Kelle elus on juhtunud selle aasta jooksul negatiivsed asju? Jah, väga, väga hea. Minul on ka. ei, tegelikult ei ole väga hea. aga selles suhtes, et ma võiksin muutuda väga kurvaks, kui ma keskenduksin aasta lõpus ainult nendele negatiivsetele asjadele, mis juhtus see aasta. Aga samas ma ei saa ka eirata neid, on ju. Ma ei saa eirata, et kuule, minu elus ei ole kõik nagu täiuslikult läinud ja me ei saagi oodata. Ma julgen sulle garanteerida, et aasta 2019 ei ole täiuslik aasta sinu jaoks. Aga mida ma saan sulle lubada on see, et aasta 2019 võib olla parim aasta, mis sul siia on olnud. Amen. Tea miks või? Sellepärast, et me oleme sellest aastast juba läbi läinud, me oleme loodetavasti õppinud uusi asju ja loodetavasti me läheme aastase 2019 targemana. Kui paljud tahavad seda? Mina tahan minna uude aastase targemana ja me mõtleme oma võibolla, mina igatahes mõtlen oma õnnestumiste ja ebaõnnestumiste peale, et okei, et ma võibolla lubasin mingid asju, mida ma ei täitnud, aga võib-olla ma saan neid see aasta pidada ja panen endale eesmärgid paika. Et kui näiteks see aasta ma lubasin, et ma ei teinud sellist lubadust, aga ütleme, et ma lubasin näiteks, et iga päev ma teen trenni vähemalt tund aega ja siis umbes 2 kuud teed trenni ja siis on nagu, ah, ma enam ei jaksa ja ei viitsi. Siis ma olen nii palju õppinud, et eesmärgid, mis ma endale sean, peavad olema saavutatavad. Ehk siis näiteks, et võib-olla iga päev ei saa midagi teha, aga ütleme näiteks, et kord nädalas me teeme mingit ühte asja. Ja üritan sellest kinni pidada kahe käega ja ümbritsin ennast inimestega, kes julgustavad mind tegema neid asju ja niimoodi lähen hoogsalt edasi. Aga ma olen väga palju õppinud. Ma näiteks tööjuures, mul on uus amet. Ma olen kunagi laotöötaja, enam ei ole, nüüd ma olen laotöötajate koolitaja. See on väga suur muutus, mis minu elus on see aasta toimunud. Teine tööalane muutus, mis on toimunud, on see, et ma töötan oma abikaasaga samas firmas. Me saame vasta rohkem aega veeta koos. See on ka väga positiivne muutus minu juures olnud see aasta. Aga mida ma usun, on see, et järgmine aasta saab olema minu jaoks veel parem, kui oli see aasta. Ja ma ootan veel suuri muutusi enda elus. Ma ootan, et iga aasta ma muutun paremaks. Ma tahan saada paremaks. Ma tahan parandada oma vigu, kui ma olen neid teinud. Ma tahan võib-olla lihvida mõnikaid enda iseloomu omadusi, mis ei ole just kõige paremad, et võib-olla kui mul on näiteks ärritumisega või võib-olla sul on ärritumisega probleeme, et võib-olla sa tahad see aasta vähem ärrituda,
et mis iganes eesmärgid kellel on. Aga ma tahan täna rääkida väga palju küpsetamisest. Jõulud on möödas. Teate, aastavahetus on veel tulemas. Ja tavaliselt on see aasta lõpp, kus on jõulud ja aastavahetus. Selle ajal hästi palju küpsetatakse. Tehakse kooke, igasugused praade ja asju. Mulle ka väga meeldib küpsetada. Ja ma tahan täna rääkida meiest kõigist, meie eludest kui kookidest. Ütleme piltlikult, et ma ei ütle, et Pärtel, sa oled kook. Pärtel ütles, ei ole, ma olen tugev poiss, ma olen tugev mees. Point on selles, et millest koosneb, kuidas me teeme kooki? Mida meil on vaja selleks, et teha kooki? Meil on vaja õigeid komponente, siis meil on vaja need komponentid kõik kokku segada. Ja siis meil on vaja aega selle kooki küpsetamiseks. Kui me just ei tee jäätise torti, siis on meil vaja aega jääkapis hoidmiseks. Ja see peab tugev ka olema. Aga ma tahan rääkida sellest, et meie elus on ka erinevad komponendid, mis tuleb nii-öelda kokku segada, et saada meid selliseks, nagu me peaksime olema. Et meie elus on erinevad võib-olla annid, erinevad inimesed, erinevad juhtumised, erinevad olukorrad, mis on loonud meid täpselt selliseks, nagu me oleme tänasel päeval. Aga ma ei tea, kuidas on sinuga, aga minu nii-öelda kook ei ole veel valmis. Mina kui kook ei ole valmis, ma usun, et ka sina oled nii-öelda alles küpsemas. Ja kirjas Efesest talle 4. peatükis räägib sellest, et koguduse eesmärk on selleks, on see, et ehitada meid üles, et küpsetada meid, saada meid küpsemaks kristlastena, et me muutuksime paremaks, et me saaksime küpsemaks, paremaks, täiuslikumaks, muutuksime rohkem kristluse sarnaseks. Ja täpselt samamoodi, kui sa koogi võtad ahjust liiga vara välja, siis see ei maitse just kõige paremini. See võibolla on natuke ligane, ei ole kerkinud korralikult, võibolla on liiga kõva, võibolla on liiga pehme. Ja täpselt samamoodi meiega, et meil on vaja erinevaid komponente, meil on vaja aega. Ja seda siit me vaikselt aastasse küpseme ja muutume paremaks. Samas koogiga on niimoodi, et kui sa jätad kooki midagi panemata, siis tulemas võib olla vägagi teistugune, kui see peaks olema. Näiteks üks pastor tõi näite sellest, kuidas tal meeldib oma lastega küpsetada šokolaadi küpsiseid. Ja nad teevad seda iga nädala vahetus, kogu aeg küpsetavad küpsiseid ja söövad koos. Ja nii palju on küpsetanud neid küpsiseid, et nad juba peast teavad retsepti. Ei pea nam isegi retsepti raamatut vaatama. Aga ühel päeval nad hakkasid küpsetama ja vaatavad, kuule küpsetuspulbrit pole. Ja mõtlesid, et teeme küpsiseid ilma küpsetuspulbrit. Et mis see on, et ma panen siin ainult pool teelusikateid. Et ma olen siia pannud juba kaks klaasiteid jahu, et palju see üks poolik teelusikateis ikka annab juurde. Aga panin küpsised ahju ja küpsised olid kohutavad. Küpsised olid täpselt sama lamedad, nagu nad ahju läksid. Mitte mingit kerkimist polnud toimunud ja ei maitsenud ka väga hästi. Ja vahest on meil ka täpselt samamoodi, et me anname alla oma elus, enne kui me oleme jõudnud saada seda nii-öelda küpsetus poolbrit enda ellu nii-öelda näitena. Et vahest on meil vaja ka kasvada sedasi. Et meil on vaja, et Jumal annaks meile seda küpsetus poolbrit, et me saaksime tõusta uuele tasemele. Ja siis me mõtleme, et miks ma ei tõuse, miks ma ei tõuse, miks ma ei tõuse, miks ma olen siin samas kohas, miks ma olen nii lame, kui üldse olla saab, nagu oleks teeruliga üle aetud ja ma ei kasva, ma olen ikka siin samas kohas kinni, teen ikka samu asju, mitte midagi pole muutunud. Aga võibolla on asi selles, et sa ei ole seda küpsetuspulbrit saanud, et kasvada, et küpseda, et saada nii-öelda kogukamaks. Kui sa paned samas koogiretsepti suhkru asemel, kui koogiretseptis on kirjas, et pane suhkrut pool klaasi ja selle asemel sa paned soola, täiesti kohutav, kui sa ajad need nii-öelda ained segamine, et selle asemele panna suhkrut, panna soola, väga kohutav, ma ei soovita siis kooki väga süüa. Et täpselt samamoodi me võime vahest lisada enda ellu valestud asju
Ja selle tõttu on ka tulemus kehva. Ma võin tuua näite oma elust. Ma paar nädalat tagasi mõtlesin, mida homseks lõunasöögiks teha. Ja kui palju teist on näiteks chopsticksis käinud. Chopsticksis annab erinevate maitsetega riise tellida ja seal on näiteks riis köögiviljade ja näiteks krevettidega. Ja mul tuligi üks päev tuli, et ma tahan seda sama asja, ma tahan teha homseks riisi krevettidega ja panna sinna köögivilju ja maitsestada ilust ära ja siis lõuna ajal söön seda, kindlasti on väga hea. Ja ma olen selline, kes lihtsalt hakkab hoogsalt tegema ja kui on vaja ja tõesti ei oska midagi teha, siis vaatan retsepti ka, aga see oli, ma mõtlesin, et kui keeruline see ikka olla saab, et riis ja köögiviljad ja krevettid ja natukene muna sinna võib-olla juurde ja mis siin ikka saab halvasti minna. Ja ma lasin nii-öelda selle vana rasvapäeva ajal, et alati mul kõik läheb korda. Keetsin riisi, praadisin krevette ja panin sinna natukene maisi ja herneid ja porgandit ja asju. Segasin riisi sinna kokku. Segasin ära, vaatan, kui läheb pilt on juba täitsa ilus, et näeb välja nagu chopstick siis oleks. Ja siis mõtlen, et paneme siia maitsaineid ja mõtlesin, et paneks äkki sojakastet ka ja siis kallasin sojakastet sinna. Ja teate, mis oli üks väga suur viga, mida ma tegin? Ma ei maitsenud kordagi seda toitu. Kes on vähegi kokanud, siis on väga soovituslik aegalt maitsta, mis maitsega see toit on. Sest selleks ajaks, kui ma olin sinna pannud erinevaid maitsaineid ja sojakastet, mul oli esiteks juba riisikeetes, riisivees oli sool. Ma olin niimoodi huupi pannud, ma ei olnud mõõtnud kuidagi teie elusikaga või niimoodi. Ja lõpuks, kui ma maitasin seda möksi, mis mul pannis oli, siis ma pidin selle peaaegu välja sülitama, sest see oli niivõrd tulisoolane. Ja siis ma pidin hakkama seda kuidagi parendama. Ma suutsin selle täiesti söödavaks toiduks teha lõpuks. Aga selleks oli vaja veel sinna panna hulganisti köögiviljasid ja muide asju, et seda nii-öelda piisavalt söömiskõlblikuks saada, sest see oli tõesti liiga soolane. Lihtsalt selle tõttu, et ma ei maitsinud vahepeal. Ma ei vaadanud, et okei, kuidas see asi mul nii-öelda kokku tuleb. Et kooki küpsetades täpselt samamoodi, kui sa paned lihtsalt mingisugused suvalisel hetkel koogi ahju ja sa ei jälgi, et kauade see lahjus on ja sa ei jälgi, kas ta on küpseks saanud seest, et torka mingisugust tikku sinna koogi keskele, et kas jääb tikku külge või noatera külge. Et täpselt samamoodi, kui me teeme muud toitu, meil on vaja maitsta seda aega ajalt. Ja täpselt samamoodi ka meie elus, kui me ootame, et eelmine aasta ma lubasin, et mis see võiks olla näiteks, et ma saan uue töökoha. Eelmine aasta ma lubasin, et ma saan uue töökoha ja siia maani mul ei ole uut töökohta. Ja sa mõtled, et ma olen pingutunud, ma olen kandideerinud, midagi pole juhtunud. Päri rääkis väga ja loo pühapäeval, kuidas keegi oli kandideerinud, kogu aeg oli teiseks jäänud ja mõtleb, et mis siin toimub on ju. Ja Barry ka nägi, et kuled, aga see on nagu ettevalmistus. See on ettevalmistus selleks muutuseks. Et pane oma silmad Jumala peale ja usalda, et tema toob sind sellest olukorrast läbi ja nii pea, kui ta seda tegi, siis voila, ta sai töökoha. Samamoodi me võib-olla mõtleme, et kuule, miks minu elus ei ole muutus toimunud, miks mul on ikka nii raske hommikuti näiteks üles ärgata, et kas ma olen midagi teinud selleks, et parandada seda või muuta seda. No võib-olla ei ole, aga mis siis sellest? Tahan neil lugeda kirjast roomlastele 8. peatükist 28. salmi. See on üks väga hea salm, ma võiksin öelda, et mul lemmik salm, sest kõik kirjakohad piibis on minu lemmik salmid, sest kui nad vähekenegi puudutavad mind, siis mulle see väga meeldib. Mulle väga meeldib, kui ma saan Jumala sõnast midagi. Ja kirja roomlastele 8. peatükki 28. salm ütleb, et me teame, et neile, kes Jumalat armastavad, laseb Jumal kõik tulla heaks. Neile, kes on tema kavatsuse kohaselt kutsutud. Nüüd mulle meeldib, kuidas vanemas ingliskeelses tõlkes, King James tõlkes ütleb, et kõik asjad toimivad ühes koos heaks. Meie heaks. Kõik asjad toimivad ühes koos meie heaks. Ja nüüd, kui sa mõtlen, meie
nii-öelda koogiretsepti peale, et minu elu, kui sa nüüd keskenduksid ainult negatiivsetele asjadele ja ütleksid, et vaata, kui kohutav minu elu on, mul on juhtunud, mis iganes, mees jätis maha, naine jätis maha, sõbrad on ära läinud, kõik on pahased minu peale, ülemus ei taha üldse minuga mingit pistmist teha, töökaaslased karjuvad ainult minu peale, et mitte midagi ei ole hästi. Kui sa nüüd keskenduksid ainult nendele negatiivsetele asjadele, mis sinu elus on, siis sa ei näe tervet kooki. Kui sa vaatad poes martsipani kooke, siis tavaliselt on niimoodi, et kook on seal kuskil sees ja peal on pandud martsipan. Ja siis sa võiksid öelda, et kuule see kook on lihtsalt üks suur tükk martsipani. Aga kui sa seda lahti ja lõika ei näe, mis seal vahel on ja mis seal sees on, siis sa võiksid öelda, et see on lihtsalt tükkikene martsipani. See ei olegi mingi sugune kook. Aga kui sa vaatad nüüd, okei, mis seal sees on, seal on tõesti, seal on mingisugune saiaus on seal keskele, mingi kreem on seal, mingi moos on seal, mingid marjad on seal, siis sa näeksid terviklikku pilti. Täpselt samamoodi sinu elus, et kui sa keskendud ainult negatiivsetele asjadele, siis sa ei näe tervet pilti. Üks näide. Kindlasti teate lugu Joosepist. Kui sa vaataksid Joosepi elu üksik asjade peale, siis sa võiksid öelda, kuule sellele tüübil üldsegi ei vedanud. Täiesti kohutav elu. Et perele üldse ei meeldinud, et isa armastas, aga vennad kõik vihkasid teda. Vennad vihkasid nii palju, et vennad lõpuks müüsid orjaks. Et vaene Joosep oli ori. Ja siis kui sa mõtled, et oi, ta mitte ainult ei olnud ori, aga siis ta veel visati vangi vale süüdistuste peale. Küll on kurb. Ta pidi vahepeal olema teenel seal kellegile ja nii vaene Joosep. Vaene Joosep pidi ikka nii kohutavatest asjadest läbi minema. Kui me keskenduksime ainult Joosepi elu negatiivsetele asjadele, siis me võiksime nutta kõik koos ühes koos ja öelda appikene vaene Joosep. Aga milline oli Joosepi elu tervik pildina? Joosep oli kogu Egiptusest põhimõtteliselt kõige edukam inimene üldse. Ta oli üks samm madalam vaaravast. Kui sa vaatad tervik pilti. Milline oli Joosepi suhtumine? Joosepi suhtumine oli selline, et kus iganes ma olen, ma tahan olla parim. Kui Joosep müüdi orjaks, siis Joosep oli parim ori. Kui ta ülendati teenriks, siis ta oli parim teener, teenis inimene. Kui ta visati vangi, siis ta oli parim vang. Vangli ülem pani ta vangid üle. Ütles, et kuule, et sina jaga neid kamanda need üle. Ja lõpuda lõpuks, kui ta hakkas selle Egiptuse vaarao unenägusid tõlgendama, siis tema ütles, et kuule, et sa nüüd hakkad jagama kõikidele käske siin. Andis talle meelevalla. Vaarao andis talle meelevalla. Ja Joosep tegi seda ka väga hästi. Kus iganes olukorras Joosep oli, ta võttis asjast maksimumi. Ja see suhtumine oli see, mis tõi ta läbi nendest rasketest hetkedest, võib öelda. Ja milline saab olema meie suhtumine rasketes olukordades? Kas me ütleme, et ma olen nüüd ori ja vaene mina, ma pean siin näruses töökohas käima, mul üldse ei meeldi see, või me otsustame olla parimad selles, mida me teeme? Kas me otsustame teha seda Jumalale? Sest ma julgen sulle öelda, et me ei saa asja teha lihtsalt Jumalale niimoodi, et see mul üldse ei meeldi see. Sa ei saa tulla kogudusse, teenida Jumalat koguduses. Laulda siin lama peal laule, ülistada Jumalat ja öelda, et mul üldse ei meeldi see. See ei ole ülistus. Sa ei saa olla kohanäite ja sa ei saa näidata inimestele, kuhu sa peaksid istuma, kui sa ütled, istu siia, Tere sulle ka, miks sa tulid siia?
See ei selline kohanäitaja ei ole just kõige parem kohanäitaja. Ja kui mina oleks selline sõnajagaja, kes ütleks sulle, et sina oled kohutav ja sa peaksid meelt parandama ja tee nüüd seda teiste kolmandat, siis ma oleks ka kohutav sõnajagaja. Aga me ei ole sellised. Kui me teeme Jumalale midagi terviklikult, kui me teeme Jumalale midagi täielikult, siis me peame seda hästi tegema. Nagu Joosep. Siin kirjas Roomastele 8. peatükis 28. salm. See ütleb, et kõik asjad toimivad ühes koos. Nagu kook, nagu Joosepi elu. Kõik asjad, mis tema elus sündisid, kõik asjad, kõik olukorrad, mis tema elus toimusid, olid need, mis lõpuks viisita sinna, kuhu ta jõudis. Kui Joosep poleks olnud hea ori, siis ta poleks saanud ka sõjapealiku teenriks ja ülemteenriks. Kui ta poleks olnud hea ülemteener, siis ta poleks sattunud vangi. Ta poleks kohtunud Vaaro endiste teenijatega. Ta poleks saanud nendega suhelda. Ja nemad poleks saanud rääkida Vaareole temas, sest nad poleks kunagi kohtunud teda. Aga kui me vaatame Joosepi elu tervikpildina, siis me tema elust näeme seda, kuidas kõik asjad toimisid tema heaks. Ja üsna tihti, kui me enda elus keskendume ainult negatiivsetele asjadele, siis me ei näe seda, kuidas need asjad võiksid meie heaks toimida. Me ei näe seda, kuidas näiteks meil toimub mingisugune küpsemisprotsess. Me võime jääda kinni keskenduda sellele, et näed, ma olen läbi kukku ja selle tõttu, et näed, ma ei ole veel seal. Aga me ei taha seda, et meid nii-öelda liiga vara ahjust välja võetakse. Sest siis me ei ole maitsev kook. Joosepi elus asjad toimusid täpselt õigel ajal. Ta oli õigel ajal õiges kohas. Kui meie igatseksime midagi enda elus, siis just seda me võiksime igatseda, et oleksime õigel ajal õiges kohas. Teeksime õiged asju. Ma tahaksin jagada teiega kolme sellist suurt mõtet, minnes vastu uuele aastale. Kolm sellist nii-öelda uue aasta retsepti komponenti. Esimene asi, millele sa keskenduksid eriti enne aasta lõppu ja kuule aastal on see, et usalda Jumalat. Õpetas sõna 3 ja see 6 salm. Õpetas sõna 3 viiendast salmist. Ütleb, looda isanda peale kõiges südamest ja ära toetu oma enese mõistusele. Õpitada tunma kõigil oma teedel, siis ta teeb su teerajad tasaseks. Ja siin ütleb, et meie kõik teerajad on tasased. Ei. Siin ütleb seda, et kui me tahame, et meie teerajad oleksid tasased, siis me peaksime õppima tundma Jumalat. Me peaksime õppima usaldama Jumalat. Kui ma elan kui kristlane ja ma tahan olla hea, ma tahan olla parim kristlane, siis mida mul on vaja kõige rohkem on õppida usaldama Jumalat. Kui me tahame edasi jõuda, meil on vaja usaldada Jumalat. Joosep poleks jõudnud sinna, kuhu ta jõudis, kui ta poleks usaldanud Jumalat. Kui ta poleks võtnud maksimumi igast olukorrast. Aga Jumal teab meie kohta asju, mida meie ei tea. Jumal teab, mis meid tee peal ees ootab. Ja kuidas me peaksime jõudma kuskile. Me ei tea, kuidas on sinuga. Mina näiteks tulevikku ei näe. Mina ei tea täpselt, milline minu tulevik on, mida ma täpselt saan homme tegema, mida ma saan 5 aasta pärast tegema. Mul on küll plaanid, aga ma ei tea, et kas asjad lähevad täpselt nii, nagu mina olen plaaninud.
mida ma olen õppinud tegema, on see, et ma ei usaldada Jumalat. Aga kuidas ma usaldan Jumalat? Ongi see, et isegi kui midagi negatiivselt juhtub sinu elus, siis sa loodad, et Jumal saab pöörata selle heaks. Et me ei jää sinna, kus me oleme. Joosepi suhtumine oli selline, et ära anna alla. Kus iganes ma olen, ma ei anna alla. Ja isegi kui Joosep oli vanglas, siis ta oli seal ääre peal. Ta tahtis anda alla, aga siis ta südamesse tuli kindlustunne. Sest ta teadis, et Jumal toob mind läbi. Ja tässä samamoodi meie võime usaldada ja teada, et Jumal ei jäta meid hädasse. Jumal saab pöörata kõik negatiivsed asjad meie elus kasuks. Sest me armastame teda. Ja me teame, et me oleme tema kavatsuste kohaselt kutsutud. Ja seda tõttu meil ei ole põhjust muretsemiseks. Kui sa hakkad küpsetama ja sul ja sa tahad, et see asi, mida sa hakkad nagu tegema, siis sa tahad, et sul oleks vähemalt mingisugune hea retsept, mille järgi seda teha. Et ma tea, tänapäeval meil on internet sõrme otsa ulatuses ja kui me tahame näiteks teada, kuidas teha kanakarrit, kanakarrikastat näiteks, siis piisab sellest, et me otsime netist mingisuguse retsepti, neid retsepte on tuhandeid, võibolla kümneid tuhandeid ja lihtsalt valime, okei, okay, ükikaki kominomi, teeme seda kanakarrit. Vaata, mis on need komponentid, mida sul on vaja selleks. Ostan need ära, kui sa ei tunne kindlalt, mida tasub veel teha. Kas piisab alati ainult retseptist? Ei, alati ei piisa ka retseptist. Vahest on vaja sul, et keegi õpetaks sind. Et võibolla näpuotsake soola ei ole alati näpuotsake. Arvestamata seda, et näpuotsake on väga suhteline mõiste, et mõnel on sellised sõrmed, et siis näpuotsake on päris palju. Aga üldjuhul, kui sa tahad mingisugust uut retsepti proovida, siis sa otsid kellegi, kes oskab seda, on seda varem teinud näiteks. Mina, kui ma mingisugust kooki teen, ma võin isegi kolmandat, neljandat, viiendat korda mingit kooki teha, ma ikka helistan oma õele, kes teeb seda peaaegu iga nädal, ütlen, et kuule, kas sinna läks just 300 grammi võid, 300 grammi suhkrut ja 300 grammi jahu või oli midagi muud seal? Ja siis korrigeeritakse. Üks tuttav just iljuti rääkis seda, kuidas... Ta on ammu tahtnud, et ta naine oskaks korralikult lammast küpsetada ja aastaid on proovinud ja pole õnnestunud ja nüüd lõpuks palus abi kellegi käes, kes on aastaid küpsetanud lambaid ja teinud seda super hästi ja nüüd on lõpuks välja tulnud see tulemus, mida on oodatud, ehk siis lammas on suus sulav ja maitseb väga hästi. Aastaid proovinud, pole välja tulnud, lähed õige inimese juurde, nüüd oskad. Vahest me ei oska küsida abi. Minul endal on ka see probleem. Ma vahest ei oska küsida abi, kui ma peaksin küsima abi. Ma punnitan ise, sest ma ju pean hakkama saama, sest ma ju suudan ja ma oskan, aga tegelikult ma ei oska ja tegelikult ma ei suuda, sest ma ei oska. Ja ma ei julge paluda abi kellegi käes, kes ma tean, et oskab, kes on varem seda teinud ja kes teab paremini kui mina. Ja miks ma ei tea? Ma ei julge küsida. Aga kas see, et ma ei julge küsida kellegi käest abi, on väärt seda, et ma kannataksin aastaid ja aastaid proovides ühte ja sama asja ja kukkudes läbi sama asjaga? Mis on tihti, kristlased unustavad pöördada Jumala poole. Isegi. Küsivad nõu ma venna käest, õe käest, mida ma võiksin teha, mida ma peaksin tegema. See on sõbra käest, mida ma võiksin teha, mida ma peaksin tegema. Aga see, kes meid actually on loonud, see, kes on vormin meid selliseks, nagu me oleme, see, kes on teinud meid oma palge sarnaseks, tema käest me ei küsi. Kas poleks hea, kui me küsiks iga kord Jumala käest nõu?
tarkust. Sellepärast, et Jumal saab teha imesid. Ja kui see on sinuga, mina osun, et Jumal saab teha imesid. Jumal saab viia mind kokku õigel hetkel õiges kohas õige inimesega. Et võibolla ma olen tahtnud midagi aastaid juba teha, aga ma ei ole saanud seda teha, sest ma ei ole ise osanud ja ma ei tea kedagi, kes oleks seda varem teinud. Aga kui me palume Jumala käest abi, et Jumal palun suuna mind, Jumal anna mulle tarkust, näite mulle, kelle ma peaksin helistama, kellega ma peaksin rääkima. Ja siis lihtsalt ühel hetkel sa räägid kellegiga, sest Jumal on teid kokku toonud ja satute rääkima. Näiteks, ma olen aastaid tahtnud saksofoni mängida, et kus ma saaksin õppida saksofoni? Tead, ma ise õpetan saksofoni, tead, ma võin sul õpetada, kui sa tahad. Et... Lihtsalt jutu sees tuleb välja. Ta on sellel, et me küsisime Jumala käest, palusime, et Jumal juhiks meid. See võibolla ei juhtu kohe. Võibolla selleks, et meil oleks nii-öelda saksofoni õppimise retsept, selleks on meil vaja natukene kauem olla ahjus. Aga on hetki, kus me unustame ka Jumala ees alistada ja küsida tema käest nõu. Aga soojalt soovitan sulle usalda Jumalat. Ja pöördu tema poole, kui sa ei tea, mida teha. Me võime mõelda, et me oleme nii tühised ja nii väikse asja pärast pole mõtet Jumala juurde minna, aga tead, Jumala juurde mõtet minna iga asjaga. See tähendab, et me peame kogu aeg ainult paluma ja küsima ja ainult ühe asjaga näiteks, aga Jumala usaldamine ongi see, et sa küsid Jumala käest ja usud, et tema aitab sind selle asjaga. Teades, et ta toob sind sellest olukorrast läbi, teades, et ta viib sind kokku õige inimese kõigil ajal. Üks põhilise probleeme, miks me ei pöördu näiteks Jumala poole, ongi see, et me arvame, et me ise suudame, ise saame. Aga teate, mis see ise on, vä? Ise on, isest tuleb isekus. Mõtleme, me oleme niivõrd vägevad ja niivõrd suured ja me saame selline mõte, et me saame hakkama ilma Jumalata. See on päris kohutav mõte tegelikult. Sest ma julgen sulle öelda, suure uhkusega võin sulle öelda, et mina näiteks Jumalata hakkama ei saa. Ma tean, et mina ei tea vastuseid kõikidele olukordadele. Ma ei tea vastuseid igale küsimusele. Ja ma ei tea, mida igas olukorras teha. Aga ma tean, et Jumal tahab mind aidata ja Jumal saab mind aidata. Ainus asja, mida minul on vaja osata teha, on pöörduda Jumala poole. Usaldades teda. Aga ka ma peaksin surema oma enda isekusele. Oma enda uhkusele. Kui mina hakkan arvama, et mina olen kõige parem, kõige osavam, kõige tublim, siis see ei ole ka see, kus Jumal tahab, et me jõuaksime. Sest Jumalat usaldades, me toetume tema tarkusel, tema oskustel, tema õnnistusel, tema võidmisel. Ja kui me isegi selle läbi midagi saavutame, siis meie ei ole isenesest saavutanud mitte midagi, vaid Jumal on see, kes on meie läbi toonud mingisuguse tulemuse. Ja see tõttu au kuulub Jumalale selle läbi. Kui meie oleme Jumala poolt kasutatud, siis mitte meie ei ole teinud midagi, vaid Jumal on teinud midagi. Ja see tõttu on oluline ka, et me suureksime enda isekatele mõtetele. Ja piivel loeme Galaatlaste kirjast teisest peatükist. Kiri Galaatlastele teine peatükki 19 salm. Mulle väga meeldib sellest suremisest rääkida. Sest üks asjadest, mida ma tean, et millega mul saab olema ka tegemist veel aastaid, võib-olla mitte aastaid, aga ma usun, et tuleb insidenti olukorda, kus ma pean oma isekusega tegelema ka. Ja ma usun, et nii on iga inimesega. Aga kiri Galaatlastele oli teine peatükk 19 salm. Sest ma olen seaduse läbi seadusele surnud, et elada Jumalale. Ma olen üksnes ühes Kristusega risti löödud.
20 salme. Nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minus. Ja mida ma nüüd elan ihus, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on isenese loovutanud minu eest. Mida ma tahan keskenduda on selle, et nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minus. Või Kristus elab minu läbi. Millest siin räägib on see, et meie kuulume Kristusele. Ja küsimus on selles, et kas meie igatsused, kas meie tahtmised on ühel joonel Kristuse tahtmisega? Kas me elame seda elu täpselt nii, nagu meie tahame? Mõeldes, et Jumal on mingisugune kõrval mõte, koguduses käimine on mingisugune kõrval mõte, Kristuse teenimine on mingisugune kõrval mõte. Või meie elud on antud Jeesuse kätte ja kõik, mis me teeme, toob au Jumalale. Kuidas me elame? Kas me elame ainult oma eesmärke täites või me elame täites Jumala eesmärke? Kuidas me elasime aasta 2018? Ma olen kindel, et nii mõnigi meist on saavutanud mõnikad asju oma elus. Ja tänu Jumalale selle eest. Ja ma olen kindel, et Jumal on aidanud sul saavutada nii mõndagi sellest, mis on sinu elus saavutatud selle aastaga. Aga mina tahan järgmisel aastal näiteks saavutada veel rohkem. Ja ma tean, et kui ma tahan neid asju saavutada korralikult, siis ma pean seda tegema koos Jumalaga. Ma ei taha, et minu elus oleks midagi poolikut. Ma ei taha, et ma jääksin ilma nii-öelda Jumala õnnistusest. Ma ei taha, et sina jääksid ilma Jumala õnnistusest. Ja ma tean, et nii pea, kui ma hakkan tegema nii-öelda seda, mida mina tahan. Ja kui ma ütlen, et Jumal, teeme nüüd, et täna me ei ole koos. Jumal, anna mulle üks vaba päev. Jumal, ma tahaks täna sinust lahus olla. Ma ei taha sinuga koos olla. Et täna ma teen seda, mida mina tahan, ja siis teeme nüüd, et homme oleme jälle koos. Kui sa oleksid naisega või mehega suhtes ja sa ütleksid oma partnerile niimoodi, siis ma arvan, et ta ei vastaks just kõige rõõmsameelsemalt sulle. Kui ma ütleksin oma naisele, kuule, et teeme niimoodi, et homme me ei ole abielus, aga siis homme jälle kõik on korras ja tore ja siis ma võin armastada ka sind. Ei, suhe ei toimi niimoodi. Suhe Jumalaga ei toimi niimoodi. Kui me oleme Jumalaga seotud, siis me oleme 100%-liselt. Ja kui me oleme surnud koos Kristusega, kui me oleme ennast risti löönud Kristusega, siis see ei tähenda, et me kanname oma surnu keha kaasas endaga, vaid meie oleme oma lihalikele loomustele, lihalikele igatsustele surnud. Ja osa sellest tähendab ka seda, kui me nii-öelda usaldame Jumalat ja oleme annud ennast Jumala kätte, tähendab ka, et kui meil on mingisuguse vajadusi, siis me ei usalda ise ennast, vaid me pöördume Jumala poole. Nagu me ennem lugesime, et looda isanna peale kogu oma südamest ja ära toetu oma enese mõistusele. Kui sa oled ennast annud täielikult Jumalale, siis sa kulud täielikult temale. Sa ei saa elada nüüd, et täna meil on endale, täna homme on Jumalale. Täna meil on endale, homme on Jumalale. Kirjas Galaatlastele veel tahaks lugeda 5. peatükist. Galaatlastele 5. peatükki 16-18 salmid. Ma tahan öelda, käige vaimus, siis te ei täida lihalike himusid, sest lihalik loomus himustab vaimu vastu või vaim lihaliku vastu. Ja need on teise vastased. Nii et teie ei saa teha seda, mida tahaksite. Kui aga vaim juhib teid, siis te ei ole seaduse alla. Nüüd see koht julgustab meid käima vaimus. Ja tead, kui sa alustad hommikut, kui sa alustad oma päeva, pöördudes Jumala poole, nii-öelda lülitad ennast sisse, lülitad oma vaimu sisse, ma ütleks selle kohta, siis sa terve see päev oled rohkem nii-öelda tundlikum vaimsetele asjadele.
kui sa paned kodus hommikul teleka käima, siis sa võid olla kindel, et kui sa näiteks hakkad tööle valmistusi tegema, siis see telekas tõmbab tähelepanu enda peale. Täpselt samamoodi on Jumalaga. Kui sa hommikul ärkad üles ja lülitad oma vaimu sisse, siis sa võid kindel olla, et Jumal ei lähe sul meest ära. Kui sa alustad päeva sellega, et sa loed mingisuguse kirja koha, siis see kirja koht jääb sinuga. Sul on meeles see, kuule, oh, Jumal nii hea on koos olla sellepärast, et ma tean, ma alustasin hommikud koos sinuga ja tead lihtsalt päeva jooksul tuleb meelde see, et tead, sa ei ole üksinda. Sa ei toetu ainult oma enda oskustele, oma enda võimetele, sest sa tead seda, et Jumal on koos sinuga. Ja kui sa käid nii-öelda vaimus, otsid Jumalat igapäevaselt, alustad oma päeva sellega, et hallo Jumal, kuidas läheb, lülitad oma vaimu sisse, siis sul on kõvasti lihtsam teenida teda ka. Sul on kõvasti lihtsam usaldada teda. Ainus, mida meil on vaja teha, on lülitada see sisse. Ja ühel hetkel, sest me ei ole nii-öelda robotid. Me ei ole kogu aeg 24-7 lihtsalt mõtlema ainult Jumal, Jumal, Jumal. Halleluja, halleluja. Keegi tuleb tänava peale vastu, mõtleme halleluja. Ma ei tea, mina näiteks ei ole selline. On aeg, kus minulgi võib raskuste keskele täiesti ära ununeda, kuule, et Fredi, sa ei ole üksinda. Aga kui ma olen alustanud oma päeva õigesti ja ma olen alustanud päeva sellega, ma usaldan Jumalat, siis terve päev on kohe kõvasti kergem. Nii et usalda Jumalat. Ja see tähendab ka seda, et sa nii-öelda sured oma liha himudele ja ei keskendu ainult enda kasule. Kolmas asi, mida ma kindlasti tahan, et sa võtaksid kaasa uude aastasse, on see, et ole julge. Vaata, kui me ei ole julged isegi pöörduma Jumala poole, küsima abi tema käest. Nagu ma ütlesin, et võib-olla ei julge sõbra käestki nõu küsida või kellegi käest, kes teda, et on mingist olukorrast läbi minna, ei julge tema käest küsida, sellepärast, et ma lihtsalt ei julge. Siis ma tahan öelda, et meil on vaja igapäevaselt julgust. Tahan lugeda teile Apostlite teo raamatust 4. peatükist. Ja tahaks tuua nii-öelda paraleele meie tänapäeva eluga. Praegu see maailmaga, kuhu me oleme jõudnud. Ja see ütleb niimoodi. Apostlite teo 4. peatük 27. salm. Sest tõepoolest selles linnas on Herodes ja Pontius Pilatus kogunenud ühte paganatega ja Israeli rahvaga sinu püha sulase Jeesuse vastu, keda sa oled võidnud, et teha seda, mis sinu käsi ja nõu olid ette määranud sündima. Ja nüüd, isand, vaata nende ähvarduste peale ja lase oma sulastel täie julgusega kõnelda sinu sõna, sirutades oma käe haigete parandamiseks ning tunnustähtede ja imetegude sündimiseks sinu püha sulase Jeesuse nime läbi. Ka nende palve järel kõikus paik, kus nad olid koos ja nad kõik täideti püha vaimuga ja nad kõnelesid Jumala sõna julgesti. Nii. Kui sa vaatad seda esimest salmi, sest tõepoolest selles linnas on Herodes ja Pontius Pilatus kogunenud ühte paganatega ja Israeli rahvaga sinu püha sulase Jeesuse vastu. Kui sa vaatad praegu selle ajal ringi, siis kas see ei ole mitte valitsused, meil Pontius Pilatust ja Herodest ei ole, aga kas sa oled pann tähele, et igasugu maailma valitsused ja inimesed on kogunenud igal pool, siin Eestis, Ameerikas, Jeesuse vastu. Ei ole inimeste midagi Jumalate vastu. Aga nii pea, kui sa ütled Jeesus, siis inimeste kõrvad lähevad kikki, inimesed solvuvad, inimesed ütlevad, et sa solvasid mind, mis Jeesusest siin räägid. Ma hiljuti kuulsin, et Ameerikas tahetakse ära keelata need jõulukommid, mis on need punase valge kirjud,
Selle pärast, et see on tagurpidi keerates J-täht, mis on nagu Jeesus. Et mis te siin kuulutate Jeesust oma kommidega? Täiesti absurdsus. Ja siin räägib sellest, et inimesed on kogunenud Jeesuse vastu. Ja praegusel ajal väga selgelt näha seda, et inimesed kogunevad Jeesuse vastu. Aga kas meie ei ole kutsutud tegema seda, mida Jumal on plaaninud? Nagu siin salmis ütleb, et teda on võitud. Ja teda on võitud selleks, et teha seda, mis sinu käsi ja nõu oli ette määranud sündima. Jeesus taheti takistada see töö, mis Jeesus tegi. Inimesed olid väga sellele vastu. Paljud inimesed elasid kaasa sellele ja olid ühel nõul kõige sellega. Aga paljud inimesed olid vastu. Ja kui seal apostlite teos inimesed nii-öelda vaikselt kogusid julgust ja palusid Jumala käest julgust, siis nad tahtsid edasi teha seda tööd, mida Jeesus alustas. Täpselt samamoodi oleme meie kutsutud tegema seda, mida Jumal on plaaninud teha siin maailmas. Sest me ei ole Jeesuse jüngrid. Ja meid on kutsutud tegema neid asju, mis siin nagu ütlebki, et me siirutaksime oma käsi haigete parandamiseks välja. Ja me kutsuksime esile tunnustähti ja imetegusid Jeesuse nimeläbi. Meid on kutsutud seda tegema. Mida meil on selleks vaja? Meil on vaja selleks julgust. Sest kui inimesed on Jeesuse vastu, siis nii pea kui sina räägid Jeesuse, siis on inimesed ka sinu vastu. Mitte sinu kui inimese vastu, vaid Jeesuse vastu, kes on sinu sees. Ja maailm on meie vastu. Sest vaenlane tahab meid maha kiskuda. Kui meie midagi teeme Jeesuse nimel Jumala heaks, siis sellel on tuge vastu sees. Ja selleks, et meie saaksime sellele vastu seista, meil on vaja julgust. Ja palugeme siis Jumalalt julgust. Paneme käsi haigetele peale. Amen. Tegema tunnustähti Jeesuse nimel. Sest me oleme kõigest asjad, keda Jumal kasutab. Aga Jumal on see, kes teeb neid asju meie läbi. Kui meie usaldame Jumala, ta anname ennast Jumala kätte. Unustades oma enda uhkuse, jätes kõrvale selle, et mida iganes inimesed arvavad minust, vahet pole, sellepärast, et mina olen Jeesus oma ja Jeesus kasutab mind. Seega ma saan julgelt minna maailma, kuulutada seda sõnumit, mis oli Jeesusel, selle tõttu, teiseks me oleme kutsutud, ja Jumal on see, kes võimaldab meid seda tegema. Ja selle tõttu meil ei ole ka mingisugust põhjust muretsemiseks. Sest vaatamata sellele, mis maailmas toimub, mis iganes vastuseis meile ka ei oleks, mida Piibel ütleb, suurem on see, kes on meie sees. Meid on võimaldatud tegema imesid. Sest Jumala vägi on elav, Jumala sõna on elav. Ja need ei ole meie, kes teeb neid imetegusid ja asju, vaid Jumal on see, kes teeb asju meie läbi. Aga meie peame olema õigel ajal õiges kohas, et Jumal saaks meid kasutada. Et me saaksime olla olemas Jumalale. Ja seda tõttu meil on vaja saada täis vaimu. Et me saaksime julgelt kõneleda Jumala sõna. Sest nagu siin apostelite teos oli, nad palusid julgust Jumala käest, nende palve järel kogu see paik seal värises ja nad said täis püha vaimu ja nad kõnelesid Jumala sõna julgesti. Vaatamata sellele, et neil oli vastuseis. Ja täpselt samamoodi, vaatamata sellele, et meil on ka vastuseis, me saime julgelt seista vastu vaenlase plaanidele. Sest meid on võimaldatud seega. Usaldame Jumalat, sest tema plaan on nii või naa parim, mis üldse meie elus võib juhtuda ja toimuda. Tema on kõik asjad pannud paika, täpselt nii nagu asjad peavad olema. Tema annab meie elusse õiged komponendid. Ja ka igasugused vastuseisud, igasugused väljakutsed meie elus saavad vormida meid
paremaks, küpsemaks koogiks. No ma ei surra oma enda lihale ja lihahimudele ja ka lihahirmudele, ütleme. Sest üldjuhul see, mis meid tagasi hoiab, on ikkagi meie liha. Sest me tahame elada vaimus, sest me oleme vaimuolend. Me oleme vaimuolendid. Ja kolmandaks, meil on vaja olla julged. Ja kui sinu vaenlane ei taandu, siis miks peaksid sina taanduma? Kui see, kes on sinu sees, on suurem kui see, kes on maailmas. Ja selle tõttu ma tahangi julgustada sind sellel uuel aastal, kui see hakkab, kui see vanaastal lõpeb, usalda Jumalat. Ja ole julge. Ela Jumalale, usaldades teda iga päev. Ja oli julge, jagame seda, mis sa tead, mis on tõde. Sest tõde jääb alati püsima. Kõik, mis on võlts, see ei jää kestma. Ja see on see, mis mul on, oli jagada teiega. Võtkes endaga kaasa ja läheme hoogsalt uue aastasse. Praise God. That was a good word for tonight. Amen. Hallelujah. Thank God. Tänu Jumalale. Well, one thing I know is when we trust in the Lord. Üks asjades, mida mina tean, on see, kui me usaldame Jumalat. He is more than faithful. Siis tema on rohkem kui ustav. To do everything that he promised that he would do. Tegema kõike seda, mida ta tõotas teha. And one of the part of that verse that Freddie read at the beginning from Proverbs chapter 3. Üks osa sellest kohast, mida Freddie luges õpetussõnade kolmandast peatükist. He said, trust in the Lord with all your heart. Usaldi Jumala koguma südamest. And then the second part of that says, and lean not on your own understanding. Teine pool sellest ütleb, et ära toetu isenese teadmistele. Amen. And sometimes we think that we know it all. Et vahest me arvame ju, et me teame kõike. Sometimes you think you know how to do everything. Vahest sa arvad, et sa tead, kuidas kõik asjad peavad toimima. Sometimes you think you know what's best for you. Vahest sina arvad, et sina tead, mis on parim sinu jaoks. Sometimes you think you know what's best for somebody else. Vahest sa arvad, et sa tead, mis on parim kellegi teise jaoks. Listen, don't just lean on your own understanding. Tead, ära toetu ainult ise enda mõistmisele. We trust in God. Me usaldame Jumalat. That means we trust in his way. Ja see tähendab, me usaldame ka tema meetodit, tema teisid. His way is the best way. Tema tee on parim tee. Amen. Amen. Go his way. Mine mööda tema teed. And you will be blessed. Ja sa saad olema õnnistatud. Hallelujah. Hallelujah. But I want to just take a moment tonight and just pray for anybody who has a need tonight. Aga ma tahaksin võtta hetke, et paluda kelliganeest, kui kellegal on mingisugust vajadust. And is there any request tonight that we could just lift up to the Lord kas together? Kas meil on palve soove, mis me võime Jumalate viia? Lona?